Yɔɣisi daboli bi chani ni dabilim, yɔɣisi daboli mi bi chani ni shihira, di chanimi ni kari. Ti ya ŋɔ ti vuɣi nabipuɣiŋga zuɣu. Dabba yi laɣim tuɣili ka o kpe bɛ ni, o yɛn yimina ka o zuɣu za yaati. Ka bɔ n-chɛ ka sahakam a yɛn salim ma, ka a bi salindi ma ni m ba yi n-salim ma, ka salindi ma la m ma yi? Sibiri, ya ŋɔ tɔhinim puuni goli n-ʒila nabipuɣin viɛligu ŋun ka ŋmali na ni nti ti a. Yihi maa maŋ polo. To amaa yɛn yɛl a mi, di zaŋdi a ya kali mali kuntin shɛli ti bɔri ni di tum tuma ti a. Binshɛɣu n-kani n-diri kpukpaliga walli, sibiri chaŋ chandi, amaa o nyɛla ŋun yɛn labina ni o daala. Ka naɣila ka mani n-gbani tuumbiligi ŋɔ ni zɔɣusibiri. Dan ba zaŋ a yɛlli ŋɔ leei molo moonda, o yɛn chaŋ a chaŋ. Voligu mi n-kani, n yɛn taɣim ka m bi chaŋ.